Veistu hvað þetta er? Jú, jú, þetta eru kýr sem eru úti og eru að koma sér niður á tún á beit. Íslenskt búfé, þessum er að þakka að Íslendingar lifðu af. Og það er íslenska kýrin. Þarna eru 3 kýr og kálfur. Þær eru með hala, ganga á klaufum, júrin undir þeim og flestar eru kollóttar. Það er að segja, það eru engin horn. Þarna er karlkyns nautgripur sem heitir naut eða boli og geldur boli kallast uxi. Þarna er hyrnd kýr sem er mjög sjaldgæft í dag. Og hér sjáum við eina kú sem er nýborin, það er að segja, kálfurinn er nýfæddur. Hann er ekki einu sinni staðinn upp, hann er svo nýr. Og þarna hanga hildirnar sem er fósturhimnan. Þarna er kálfur sem er orðinn nokkurra daga gamall og hefur fengið að fara út með kúnum, en það er ekki algengt í dag að svona litlir kálfar séu úti. Og þarna er hann með mömmu sinni. Nýtur þess greinilega mjög vel að geta farið út að leika sér. Þessar kýr og kýr yfirleitt eru mjög forvitnar og mannelskar. Og þarna eru kýr með ýmsum litum eins og sést vel. Þessi kýr er bröndótt og sést vel þarna hvað hárin eru stíf og stutt. Þessar kýr eru á beit á túni sem hefur verið búið að slá áður en hefur grasið búið að vaxa aftur. Og sjáðu við hvernig tungan er. Hún fer langt út úr og kýr bíta grasið ekki beint með tönnum, þær skófla því upp í sig með tungunni. Það sést mjög vel þarna. Þarna er verið að veita aðgang að fóðurkáli. Þetta er kallað randbeit. Þá er rafmagnsþráður eða rafmagnsgirðing færð til smáspöl á hverjum degi til þess að kýrnar fái alltaf hreint og nýtt fóður. Þetta er fóðurkál og þeim finnst það mjög gott. Þarna sést vel hvernig þær ná sér í nýtt og ferskt fóðurkál. Ef það er engin rafmagnsgirðing að þá myndu þær bara labba yfir þetta allt saman og troða það niður og skíta það út. En þarna með þessari aðferð fá þær alltaf ferskt kál.
Nú hefur eitthvað truflað kýrnar. Það sést á halanum að þær eru eitthvað stressaðar. Þá fer halinn upp og þær byrja að hlaupa. Því kýr geta jú líka hlaupið þó að þær séu mjög klunnaleg dýr að mörgu leyti. Kýr eru jórturdýr eins og kindur og geitur. Þær eru með sína 4 maga og þessar kýr eru greinilega búnar að éta nóg og núna er kominn hvíldartími og þær jórtra. Og kýr baula eins og þessi var að gera. Og þessi þarna líka. Nú eru kýrnar búnar að vera úti á beit allan daginn í góða veðrinu og kominn tími til að þær fari inn í fjós aftur. Í fjósinu fá þær hey og kjarnfóður og hafa aðgang að hreinu vatni og þeim líður greinilega vel í fjósinu því að það þarf ekki að reka þær inn. Þær koma bara sjálfar. Þetta fjós er frekar gamaldags því að þarna eru kýrnar bundnar á bása. Mjólkin fer í gegnum þessi rör sem eru þarna í loftinu. Þarna er búið að binda þær og þær eru búnar að fá heyið sitt og mjög ánægðar með það. Svo sjást þarna fóðurtrogin sem að þær fá kjarnfóður í og það glitti í saltstein líka. Vatnsskálin. Það virkar svona. Og þarna er verið að gefa kjarnfóður. Kýr þurfa mismikið kjarnfóður eftir því hvað er mjólka mikið. Og svona lítur það út. Þessi kálfur er ennþá á mjólk. Það er ennþá mjólk að drekka og það er að drekka úr svona tútufötu sem kallast svo. Þessir kálfar eru orðnir stærri og fá trúlega bara mjólk úr venjulegri fötu, bara drekka úr venjulegri fötu beint, ekki með tútum. Og alltaf eins mikið hey og þeir vilja og aðgang að vatni. Þarna er verið að mjólka, sést mjólkin renna úr spennunum. Hún finnst gott að láta mjólka sig. Það sést vel á þessari. Henni líður greinilega mjög vel á meðan hún er mjólkuð. Og kálfarnir fá að vera þarna líka á meðan þeir eru litlir. Og hvernig nýttist kýrin okkur og hvernig nýttist hún í dag? Jú, það eru mjólkin og alls konar mjólkurvörur sem eru unnar úr mjólkinni og svo líka kjöt og alls konar kjötvörur. Svo er hægt að búa til töskur og skó og fleira úr leðrinu og ýmsa gripi úr horni. Meira kýr, önnur heiti eru kusa, belja, tuddi og tarfur. Fallbeygingin er kýr kú frá kú til kýr, sem er nú svolítið skrítið. Kúm líður best úti á sumrin nema í mikilli rigningu og langflest kúabú í dag eru með lausagöngufjós, þar sem að kýrnar eru ekki bundnar.
Ísland er með heimsmet varðandi mjaltaþjóna. Þær geta orðið yfir 20 vetra gamlar en verða oftast bara 5 til 7 ára í dag. Geta lifað á grasi og heyi eingöngu en fá í dag mikið af kjarnfóðri auk þess.